Mondu mazé Rohingya ókkolóttu Mondu gate faraibólla bóliyoré 8 lak tiyar dóre gunári. Mondu Karaim Bazar ziyán asé, yíanoré arek motto kúler Malsára. 10 Rohingyar maiyafuain ókkolóre gereftar Búzirongóttu. Japane Rohingyalla 16.5 miliyon modotor announce. Kemfor mazé idór modotoré mazí ókkolé gollot estemal gorér bóli bácinda ókkolé zanaiyé. Onorar areggúa noiya hóbor mazé estegbal gorá zar Arkan News Agency. Assalamu alaikum warahmatullah. Arkanor cóor Mondu mazé bondó no sára insáni zulúm ókkol soledde Arkanor Mog bagir zoriya. Endila zulúmoré Rohingya bácinda ókkolé bordac gorí no fari baade nizor gór bari félaiyóre Bangladecór ikká dáiyoré aizar gode manúic ókkolóre fotóttun dóri Mondur gate ziyán nikiyóre asé yían gólibar age 5 lakottún 8 lak thiañ goríyoré matá gúna diya foribó bóli bácinda ókkolór hálotottú zana giyé. Ar uggúa óilde Mondu loiyóre Búzirong loi zibá niki rasta asé de asé, e rasta ibá mazé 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 iín check point ókkol boicé. Honó uggúa maincóttu check point iín uggúa fara foredde óile uggúa check point or mazé 50,000 thiañ goríyoré thiañ diya fore bóli zanaiyé. Ar zará nikiyóre thiañ di no fare, e itaráre bolazuri gereftar gorí baade bondir dhílla dordonak mosibotor mazé félai dedde yían dahá zar. Marc macór 10 tarikká Mondu Karaid market ziyán nikiyóre asé de asé yíanoré arek motto kúler. Kintu beci duainna ókkolé hoiyé de mutalek, ítara duan íinoré wafes kúlileyó duanor mazé mal accíl de éçe bútottún beci mal ókkolóre, yáni oddókottúnoré beci mal ókkolóre duanor mazé dahá no zar bóli hoiyé. E duainna ókkol íin wafes ítara duandaráre kúlibálla bóliyoré bazaror ikká aiyér de éçe beci bodda bodda uggúa gunárir mukabela gorá foijjé. Ar ki ehón foijjonto yían zana no za de, duan fura e mal accíl de jiníc iín, e mal ókkol iín asimir mazé kiyólla háli óigiyoi ar dahá ká no zar. E yíanor zoriya amodoni goróiya ókkol, yáni duandara ókkol hoódde, zibá ítarattú gunári óiye de asé, e gunári ibár zoriya beci bodda uggúa amodonir mazé muckilat bordac gorá foribó bóli hoiyé. Marc macór 10 tarikká Arkanor cóor Búzirongór fara Kindon ziyán nikiyóre hoói táke yíanor mazé Arkanor Mog bagi góli baade 10 gura gura maiyafuain ókkolóre gereftar gorí loigiyói de yían zanaiyé. Bácinda ókkolé hoiyé de mutalek, e guri guri maiyafuain ókkol iínoré kiyólla gereftar goijjé, ar gereftar goríbar hosúr giyán ki, ar ítararé gereftar gorí loizai baade hondila zagar mazé raikké, hon hálotot mazé asé hoódde yían kessú zana nái bóli hoiyé. E mamala ókkol iínor zoriya bácinda manúic ókkol yáni community ókkol ziín nikiyóre basi asé de asé Arkanor mazé, e ítarar mazé beca beci dhor ókkol foida gorí dhoror zindigi guzarér. Bangladecóttu ottacár loiyóre Rohingya ókkol rifuji kemfor mazé tákedde, e rifuji ókkol iínolla bóli South East Asiar dec ziyán nikiyóre Japan hoiyóre asé yíane 16.5 miliyon insáni modot ókkol dibo én hoiyóre duniyar muúntun announce goijjé. E fán ibáye, yáni e modot ibáye manúic ókkol hánalla estemal goríbo, ar aramiyotolla, ar elomolla, ar fáñti fáñti gór ókkolóre zaráttu báñgi giyói de asé itaráre wafes thík goríbolla. Yían baade yó duró mikká gorí Rohingya ókkol tákedde ziyán nikiyóre bácon sor hoiyóre dhaki táke, e bácon soror mazé yó hefazoti entezamoré aró gom goríbolla bóli estemal gorá zaibo bóli hoiyé. Aró zana giyé de mutalek, 2017 mazé Rohingya ókkol Bangladecór mazé ottacár loibálla aiccé de yáloti ehón foijjonto Japane 250 miliyon insáni modot yáni support diyé bóli zana giyé. 9 lombor Rohingya kemfor Bolok G 31or bácinda ókkolé abas yíanoré tulí dóijje de Koksbazar Rohingya kemfor mazé ziín nikiyóre lokal mazí ókkol asé de asé, e itará Turkir decóttu Rohingya rifuji ókkolólla Romzani modot én hoiyóre ze modottá fatáiye, e modot ibáre mazí ókkolé gollot estemal goijjé én hoiyé. Aró femili ókkolé hoódde mutalek, fottí ekkán górottún sói sáde thiañ fa foredde óilde 6,000 thiañ gorí, kintu géçe bútottu mazí ókkolé 2,000 thiañ goríyoré thiañre galiyóre loi félaiyé. Yáni 6,000 fa foredde héntu 2,000 thiañ alok gorí loi félaiyé. E mamala yían keéngorí óiye, hondilla gorí thiañ 6,000 fa foredde héntu 4,000 thiañ óigiyoi, ar modot ibá manúicor áñte áñte foóñsai diyé dé éçe hondilla gorí foóñiccé, e jiníc iínoré sáik goríbolla ar investigation goríbolla bóliyoré abasoré tuillé dé yían zana giyé. Aziyar hóbor edé dur, onorar Arkan News Agency ttu arek motto cúkuriya adai gorá zar. Assalamu alaikum warahmatullah.